Ƴettangol lan reedu. Haajana laay heɓa courage fewtugol lan inna lan ko a reeduujo. Boss, mi promettii ma mi wattaa ɗum parce que mi yiɗaa fii ko sendi. La promesse est une dette. Kersa. Kersa. Ko no waɗi? Keso. C'est vrai, hanki mi niɓɓoyi. Je suis vraiment désolé, yaafo lan. Mais anndi si min e goreeɓe am ɓen min yaltidi, donc meɗen ka boîte fijindaar non no foti. Haray mi waawataa sortaade ton acca ɓe kamɓe tun. Muñño, s'il te plaît. Ara seytina lan, anndi hannde ko ɗum immin ma ka danki law. Addu ma joƴƴin ma ɗo, donc muñño fii Allah. Balde. Balde. Hannde naa fii ɗum mi faalaa yo yewtu. Ko no faalaa yewtu? Balde, mi waɗi ko anni lan. Keso. Hannde kala ko faalɗaa ka hoore leydi ɗo, ko mi waawi kon, mi waɗante. Ko mi waawataa kon, mi etoto haa anndaa mi waawataa. Si a yii hannde, ko mi ɗuuɗiranoo rewɓe fop, mi tertike fop, mi jokkii ma. C'est parce que miɗo yiɗu ma. E hoore giggol ko mi jogani ma kon kadi, naa giggol fenaande mi jogani ma. Donc hannde mi yiɗaa yiide ɗa yoomi. Sonjay lan. Wollan ko ɗum faalɗaa. Si ko mi waawa ma waɗande, mi waɗay heñay. Balde ɗe wondi ɗo, kono mi sella. Ko ɗum ma muusude? Nde mi yawno ko docteur ɗo. O wowlanaali mi, ça fait une semaine. Ndandu lan hulu ma wowlango. A nawnay ɗe wondi suudu wooturu ronka ala wolande nawnaare ma? E Balde, lan anndi ko ɗum waɗi. Non, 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 non. Si a nawni ɗe wondi nokku ngootu ngo, ya wolnan nawnaare ma nde mi ɗaɓɓana ma lekki. Sa maayiri lan ɗo, min ko problème mi heɓata. Si a maayiri lan ɗo, ko min tun jeyi on fure. Mi nattata ɗum ka famille ma, mi nattata ɗum ka famille an, mi wata surrude min tun. Donc sa nawni wolnan ko won ma muusude mi ɗaɓɓana ma lekki. Balde, docteur jooni ni lan. O ko mi reeduujo. Ko a honno? O ko mi reeduujo. Balde, lan anndi a haɗa. Ata, non. Abbo, eh. Keso. Keso. Balde, an ko an tigi ɗa anndi. Itti. Keso. Hey, hey, ndaran, hey, hey, ndaran ga. Ndaran ka gite.